Assalamualaikum. Cara nyimpen tempe di kulkas biar awet. Nah, ini kan tempenya udah dipotong-potong tuh. Terus taburin garam ke sekeliling tempenya. Ini aku udah nyoba, makanya aku berani share ya, guys. Ini awet banget sampai 1 minggu. Aku sudah nyoba. Yang penting tempatnya bersih, kering. Nah, kalau udah semuanya itu udah keliling, kasih garamnya, tutup rapet dan selesai.